Ini hari perjanjian ya, yang kalah gue ceburin. Ah. Boleh, boleh, boleh. Ayo, boleh. Boleh. Emang apa? Ya iya. Lah, kalau muntah. Bukan. Waduh, saya nggak tahu, Bang. Bang, di hari gua kagak mau lama-lama kalau emang di rumah Gedongan di situ ada rumah lama. Anak Belanda duduknya di kursi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat di tempat gua lu kudu permisi. Waduh, abang udah hujan-hujan galak banget, Lah Bang. udah tahu hujan di sini lu minta di sini. Waduh. Bang, maafin saya, Bang, sebelumnya kalau kedatangan saya sama Bang Fahmi beserta orang tuanya beserta rombongan, kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang-abang sama empok semuanya. Sebelumnya saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, Ya. mancing lindungi jauh di Keramat Jati. Tahu? Saya datang sama Bang Fahmi beserta orang tuanya dengan rombongan dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Hah? Lu bilang apa? Mau diterima dengan senang hati? Bener, Bang. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa maunya. Maksudnya apa? Kalau lu makan ketupat di siang hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau emang pengantin lamanya babanya sama rombongannya jauh-jauh dunia datang kemari, gua kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Fahmi beserta rombongan datang ke sini. Bang Fahmi amenya babenya dia datang kemari mau nyari gedung yang kosong di belakang. Waduh, apa benar begitu Bang Fahmi? Kagak katanya. Apa? Iya, Bang Fahmi udah bilangin belum maksud dan tujuan kita datang ke sini? Tuh, udah. Udah. Iya. Dia nanyanya sama siapa? Dia bilangnya sama siapa tadi Bang Fahmi? Tuh, lu dengar kagak? Lu denger kagak? Kagak kayak ringan masker. Kagak. Kalau begini Bang Fahmi kayak Robocop jadi gini. Jadi Bang, lu belum tahu maksud dan tujuan Bang Fahmi beserta rombongan datang ke sini. Gue belum tahu maksud tujuan dia datang kemari. Bang, tadi Bang Fahmi titip salam ke saya bilang begini, Bang. Bang Fahmi punya salam bagaimana? Ada siang, ada malam, Ya. ada bulan, tentunya ada matahari. Tahu? Kalau bukan karena Po Devi yang duduk di dalam kagak bakalan nih saya anterin Bang Fahmi datang kemari. Jadi lantaran Ko Devi, Bener, Bang Fahmi amanya babanya datang kemari. bener Bang. Bang Fahmi, gue bilangin ame lu kagak salah lu tanam ari-ari, tapi sayang kagak ada lampunya. Kagak salah Bang Fahmi amanya babanya sama rombongannya jauh-jauh dan dia datang kemari. Tapi sayang Ko Devi udah orang yang punya. Po Devi di dalam ada yang punya. Udah ada yang punya, mendingan Pak Bang Fahmi pulang lagi kawin sama janda belakang. Gimana? Mau Bang Fahmi kawin sama janda belakang? Kagak mau katanya. Ih. Kagak mau. Kagak mau Bang, kalau kata Bang Fahmi bilang Bang jeruk tuh kuburan Cina, kuburan Islam Bang Fahmi bakal ngajiin. Ya. Biar kata di dalam Po Devi udah yang punya, Bang Fahmi berkeras pengen jadiin Bang. Tetep keras. Bener, Bakalan mau masuk ke dalam. bener Bang. Bang, mendingan lu pergi ke Cikini, lu mampir juga lu ke Senayan. Gue bilangin lama lu mendingan lu angkat kaki dari sini daripada lu satu rombongan pada kagak kesampean. Waduh, udah gendut galak Nah, lagi. udah kepala tanggung, udah hujan-hujanan. Baju sekalian. Kita dulu, belum marah. Jadi saya sama Bang Fahmi sama rombongan disuruh angkat kaki lagi. Angkat kaki, Saya udah nyampe di sini udah disuruh angkat kaki. angkat kaki. Bang Fahmi, ayo kita angkat kaki rame-rame. Ini paling apa ngikutin jagoan tolol. Lu bilang apaan? Angkat kaki. Nah ini, Ini bukannya begitu. Lu pulang, gua sabit nih. Bentar Lah, bikin marah aja. lu girang banget. Gua marah, Om Kong. Ini bukannya begitu. Udah hujan-hujanan lu. Jadi- 35.000 hilang. Jadi maksudnya saya satu rombongan disuruh pulang lagi Bang. Pulang lagi. Bang nih ibarat katanya baju udah kepalang basah, masak nasi sampai jadi bubur. Begitu. Biar kata satu rombongan mati bakalan tanah setapaknya nantinya Bang Fahmi bakal mundur Bang. Untuk Bang Fahmi kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur? Licin, Masih ngajak bercanda aja. licin mundur Bang. Bang, kata keluarganya Po Devi dia bilang begini, ikan betutuk mati ditusuk, lu dalam kuali, lu kudu masaknya. Di sini Po Devi punya palang pintu kagak ngizinin Bang Fahmi masuk sebelum berdiri dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau mau masuk ke dalam ada palang Oh, pintunya, ada palang pintu. ada syarat-syaratnya. Ada syarat-syaratnya. Bang, kalau kata Kata Bang Fahmi, jangan kata palang pintu, palang kretek bakal digigitin. Layak ya. Gue lagi pantun kempes, gue timpuk lo. Eh, jangan kata palang pintu, palang kretek bakal digigitin. Eh, kalau emang syaratnya begitu sampai di mana, insya Allah Bang Fahmi bakal turutin. Sebutin apa syaratnya, Bang. Lu pengen tahu apa syaratnya? Iya, Bang. Bang, udah luping dari Kerawang ke Bibir Mata cari menantu. Lu pasang kuping udah terang, Bang, ada pinjaman kode bisa satu persatu. Yang mana dakwaannya? Nih. Don, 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 kepo Don, apaan? Kagak sono oh. Don, Don, apaan lagi Don? Kono kepo banget lu. Bang, kucing kurus yang makan nasi pakai semur sama ikan pindang. Ayah punya jurus asli Betawi warisan leluhur dari nenek moyang. Hati-hati, Bang. Bes! Ya! Bes! Ya! Tes, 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 tes. Boleh? Ya! Oh, panjang pendek bayarin sama. Nggak mau lu naik motor-motoran juga lagi. Jadi kalau mau masuk ke dalam kudu bisa berkelahi, Bang. Eh, kudu bisa berkelahi. Tonjok pukul. Unjuk kebolehan. Kalau Bang Fahmi takut bawa pulang lagi. Bu, lu sembarangan banget. Bang, kalau masalah tonjok pukul nih Bang Fahmi di kampungnya tiap malam dia main pukul, Bang. Oh, ngajarin main pukul silat. Pukul tiang listrik. Hansip. Satu sekali teng. Lagi abang pakai mancing-mancing. Bang, kalau masalah berkelahi, Bang Fahmi bilang ikan bawal di pinggir kali, abang jual, Bang Fahmi bakalan beli, Bang. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama Bang Fahmi satu persatu. Hah? Lu bilang apaan? Lu tadi nyebutnya apa? Bang Fahmi bakal hadapin satu persatu. Maju Bang Fahmi. Udah. Lu mau ngapain? Bang Eh, Fahmi lu kenapa? nyebutnya siapa? Minggir gentung. Lu kenapa? Kalau kesorean. Iya. Oh, tuh lu sih. Orang yang main yang grogi. Bang, hijau-hijau cabai rawit. Hah? Banyak ditanam di tanah. Ya? Buka. Lawan ada kontak. Daunnya lontong. Terus, terus, terus. Iya, terus, lu terusin. Lu terusin gua pungutin. Banyak. Tuh. Daunnya di sini lain warnanya. Oh, itu udah kering kan? Makanya daun pada rontok. Udah kering begitu warnanya. Iya. Segitu doang. Apanya yang segitu? Lawan lagi lu. Wah, lagi. Kotor. Biar kata lu punya badan gede, gue punya badan gede. Otot kawat tulang besi. Lu gigi kawat tukang selfie. Emang celana hitam, baju hitam, masang pakong bikin anak sinting. Cakep. Nangkep kodak di batang, oh yang paling gede kena gue banting. Wah, ini kata seteleng bekas kali. Lu kagak sopan, lu bilang cupang jayang lu kena banting. Oh, makasih, Pak. Yang dikatain siapa? Lu. Bang, Apa? hujan. Hujan. Kalau gitu jangan lama-lama, Bang. Kalau hitam katakan hitam, kalau putih lu bilang putih. Lu suka berantem, gua suka berantem. Kalau gitu kita buktiin siapa yang makan makan. Ini dari keringannya di sono. Seri lagi, Bang. Masuk, Bro. Yes. Tes, tes, tes. Tes, tes, tes. Kayaknya beneran nih. Yes. Oh, kalah udah minggir. Gue nenek awas lu gua. Oh, bagaimana Bang? Di ntar ada aja di akal. Ya. Melek dulu. Melek. Iya. Emang gua belum melek? Lu kagak lihat gua melek. Buset, lu jangan begitu dong. Coba lu senyum dulu. Ya. Buset, lu ompong giginya. Mana ompong? Untuk kelihatan. Lesung gigi. Lah bukan apa-apa. Kalau kereta jalan begitu mah ngajuk-ngajuk lu. Ini lo lawan nih. Mana? Aldebaran. Ya. Lawannya Pokemon, Bang. Yang main iketan kangkung. Oh, ini dia orangnya. Aldebaran. Benar. Iya. Oh, yang ganteng-ganteng lu serigala. Buat apa lu tangkis? Gua gedek kalau. Gua mau kerja kesel baca-baca dulu. Hujan bergalak nih. Lagi. Daun coklat belum turun. Mana? Entar dikit lagi. Tuh, gua yang jaga. PA. Ambil. Sekarang gua tanya nih hari yang berantem siapa? Lu. Duitnya sama siapa? Sama gua. Salah. Sama gua. Yang berantem gua. Susah banget nyari duit ya. Nyari duit susah banget. Gua nanya doang yang berantem siapa? Mana? Oh iya. Enggak, dia lagi nungguin, tenang baik, ntar juga dia berenang. Ini hari perjanjian ya, yang kalah gua ceburin. Boleh. Ayo, boleh. Emang apa? Ya iya. Lah, itu doang. Kalau muntah. Bukan, anggap aja nih pila. Ya, kalau boleh. Minggu kita pergi. Ayo. Tahu, gua takut. Oh, ah, gua mau comot begitu. Kata gua dah. Kapan mainnya? Ya Allah. Gimana? Lanjutin. Juragan terusin. Bener terusin. Siapa tadi nama juragan nanti? Bang Fahmi. Bang Fahmi bener. Berani. Lanjutin nih hari. Bener. Lah masuk aja Bang Fahmi. Kalau ada dipungutin suruh masuk. Lah saya baru dapet 60 kor. Tadi bilang apa? Suruh masuk. Bang Fahmi suruh masuk. Eh buset. Lu gamparin, lu bilang berantem. Eh, sekarang gua tanya, kenapa? Gua berantem kami capek. Iya, yang bayar siapa? Yang bayar siapa? Dari jangan pisahin berantem. Orang belum dibayar. Yang perempuan pakai yang mana? Bego. Kusut kalau. Ayo lo. Ikut saya pada minggu. Diwakilin berempat nyina. Kalau boleh kayak jangan pulang lugu, ayo sambil renang nyemplung ke kolam renang. Kalau ke kolam renang, lu nggak kenal siapa gua. Kan layang-layang terbangnya tinggi dari sama. Biar katanya abang. Lu takut. Ah, payah banget tuh. Ayo dah. Go! Hat! Wah, iya! Hat! Hat! What? Apa lu? Galak banget tuh. Tuh, tuh, tuh. Hat! Apa lu? Ya, kalau gua marah dapat duit. Awas, kehujanan. Udah jatuh masih berani. Wah, masih berani kok. Kenapa? dia. Iya. Tuh, hei. Dah, kasih masuk lah. Kasih masuk. Masuk, enak banget. Kemen boleh diraba. Enak Lika. Lawan. Rambut gua asli bukan wig. Oh, bukan wig. Pusat sakit di hati gua. Bilang gua kagak sahur nih, gua pulang. Lawan lu keren banget. Iya, gua jamaah. Oh, jamaah. Lawan lu jamaah. Pantas kalau ketemu yang begini. Jago mancung, Mancung dari mana lu? musuh pesek. Nyalain dulu. Kenyataan, bukti. Tos. Udah lu balik pulang lu. Ada ikan cupang, ada ikan cupang. Ada ikan cupang ini dia. Buset, dingin banget tuh lagi gue. Udah lu balik pulang. Ayo rimba. Rimba. Kata gue binatang hutan. Ayo. Kotor bego. Bandar duit ternyata. Hap. Dah tangan gue tuh. Tantangin gue lo. Hah? Nantangin lah. Sekarang gua tanya sama lu. Fahmi yang kawin ngapa jadi lu yang repot? Ya repot repot gue demen sama perempuan. Wah! Siapa perempuannya? Ini Fahmi. Gua kasih tahu lah. Lu main sini. Yang mana sama perempuan? Sekarang tanya siapa namanya? Ini perempuan pakai jas. Kemana ya? Pokoknya mana? Kagak kelihatan. Coklat. Udah lu balik. Abang bakal ngalang-ngalangin. Pasti gua halangin. Segitu galaknya lu. Ah, gua Ini licin. bodoh amat. Emang gua udah modalin buat itu. Orang kurang kaya kali ya. Ada blok, ada duit. Gua tabok lu. Bang, selamat akar rumput sejajar batang kelor. Ya. Biarin berapa banyak kecilnya cabut bibir kita contoh duit lu. Itu angkat mulu gue. Bang, anak gadis rambut berkepang, mati lampu nyalain lilin. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai biti mati lu kena gue pilih. Oh begitu? Ya. Nyari jangan banyak kata banyak cerita. Kenapa? Bukti nasa. Bang, ayo. Pegang duluan. Awas, jangan diceburin. Gua kalau dicebur gua nggak bisa berenang. Jangan diceburin apa, Don? Cepet-cepet. Cepet-cepet. Ali, sama Ali, udah Ali. Dodo cari apaan, Dok? Cari apaan? Gocapan, gocapan. Wah, ayo. Wah. Kalau mudah-mudahan ini kelamaan rabel. Ayo, Bang, kita ikut. Ayo, baik, baik. Nah. Nah. Neng, neng, neng. Baik. Main cokus. Nih, udah akad belum sih? Udah akad. Udah. Emang ya gua nafsu gua gede. Gua doang nafsu gede. Oh, dengan mulu merah kagak. Tuh. Ya. Tuh. Tuh. Ayo gua dapet tuh, males. Dapat cepet. Agak dikit. Gua kayak paling motor Depok. Foto mana foto? Foto. Ini bukti. Cinta Fitri. Apa bukan bahaya, Pak? Kan udah tua. Kayaknya beli sendal bebek. Makin kira bener. Iya, ketumpah. Panggilan gua lupa. 2000. Dikenalin anak SD 12 yang di DPR maju pertama siapa? Lu. Orang. Jackie Chan. Yang ulang tahun siapa? Waktu masih panjang. Bagaimana bang? Jago-jagoan abang udah jatuh. Baju panjang itu. Gua kagak takut jangan ngatel lu. Lo babinya pengantin suruh kemari. Siapa? Babenya suruh kemari. Ngapain? Ngapain? Berenang di kolam renang. Tuh bang, masih ada lagi kagak jagoan-jagoan? Hari penentuan, Bang. Masih ada jawara lu. Penentuan gimana? Masih ada kagak jawara lu? Ya Pak, tentunya masih ada lah. Penyanyi nih, penyanyi dangdut ini. Ini masih bersih nih. Pakai rombongan lu gua bilang. Kepalang tanggung, Bang. Oh, jadi tetap kagak ngerti. Nyari kelas apa boleh, Bang? Bang, gua bilangin sama lu ntar malam-malam minggu banyak orang jadi hiburan. Abang gimana? Eh, coba-coba satu rombongan lu maju, satu rombongan lu maju ke bawah. Pelan-pelan, lu belum ngerti. Udah mau ego mah. Nah, abang segitu galaknya. Lah gua, Bang paling enak goreng emping, emping matang taruh atas piring. Bikin. Nyari ngomong jangan selamat garing, ntar batang leher lu gua bikin sulit. Begitu. Bang Nyari gua banyak bacot sama lu bertiga pasang dadu pukul tong tong kayu ceremes. Maksudnya gimana? Eh Nyari juga jaga ngeliat tonton. Semua Lu ngapa kagak halangin? Waduh, ini penentuan nih bang. Kalau jagoannya Bang Fahmi kalah, Bang Fahmi berarti harus pulang lagi nih bang. Iya, ini adalah salah satu syarat di palang pintu bang. Iya, ini adalah salah satu kebudayaan Betawi yang biasa kita lihat di resepsi pernikahan adat Betawi. Biasa disebut dengan palang pintu bang. Iya, ini adalah salah satu syaratnya. Nah, kenapa syaratnya beklai? Apa orang Betawi itu demen beklai jagoan semua? Bukan begitu maksudnya bang. Bukan begitu, Bang. Ini adalah simbol kesatria. Oh, begitu. No, ya, ada penampakan. Wah. Oh. Masih berani dia bang. Tuh. Tanggung. Nah, ayo, ayo. Orang sini berkah. Amin. Duitnya. Amin. Pengantin tadi saking sama wadah orang mah rezeki nambah terus. Amin. Kena hujan. Iya. Jangan cekol lagi bang gua medhi. Nah, cakep. Bang turun aja. adalah simbol kesatria kalau di Betawi, Bang. Biar nih pengantin berani juga siap menghadapi segala cobaan ini, Bang. Iya, Bang. Trauma kayaknya.